Yuk kita siapkan diri kita ya untuk menyembah Tuhan, untuk bersekutu dengan Dia. Kasih-Nya luar biasa. Tuhan, kami sungguh baik. Tuhan, Kau sungguh besar. Kau ajaib, Tuhan. Terima kasih Bapa di surga, kami bisa berkumpul di tempat ini sama-sama, Tuhan. Terima kasih untuk kebaikan-Mu, untuk berkat-berkat yang telah Kau berikan di kehidupan kami, dan yang telah Kau sediakan juga di hari-hari yang akan datang, Tuhan. Kami berikan kehidupan kami, solid and handen here. Terima kasih Tuhan, biar Kau atur, Kau bimbing kami terus sampai ke arah tujuan kami. Tuhan, terima kasih. Roh Kudus, Kau hadir di tengah-tengah kita. Urapi kami semua, Tuhan. Urapi puji-pujian kami. Urapi firman-Mu, Tuhan. Di dalam nama Yesus Kristus. Dibungkus dan dikuduskan oleh darah Yesus. Kami adalah orang-orang benar. Yang dengan pintu terbuka kami bisa masuk ke hadirat-Mu, Tuhan. Di dalam nama Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Vandaag is de dag die u geeft. En ik ben dankbaar en blij dat ik leef. Vandaag is de dag die u geeft. En ik ben dankbaar en blij dat u leeft. Ik hoef niet bang te zijn voor morgen. En ik houd mij aan u vast. Vandaag is de dag. Oh, oh, oh. Wat door mij de dagen gaan en wat mij te wachten staat, doordat ik achterlaat bij u, Jezus. Want ik kan bij u terecht, nu doe ik wat u mij zegt, want wat voor mij is weggelegd door u is goed. Vandaag is de dag die u geeft. En ik ben dankbaar en blij dat ik leef. Vandaag is de dag die u geeft. En ik ben dankbaar en blij dat u leeft. U hoeft niet bang te zijn voor morgen, want ik houd mij aan u vast. Vandaag is de dag. Angst laat ik achter mij, mijn twijfel zet ik opzij. Ik leg mijn verlangens bij u neer, Jezus. Want ik kan bij u terecht, nu doe ik wat u mij zegt. Want wat voor mij is weggelegd door u is goed. Vandaag is de dag die u geeft. En ik ben dankbaar en blij dat u leeft. Vandaag is de dag die u geeft. En ik ben dankbaar en blij dat u leeft. U hoeft niet bang te zijn voor morgen,
langs Antarctic achtermij. Mijn twijfels zet ik opzij. Blijf mijn verlangens bij u neer, Yesus. Want ik kan bij u terecht. Nu doe ik wat u mij zegt. Wat voor mij is weggelegd door u is goed, is goed. Vandaag is de dag die u geeft en ik ben dankbaar en blij dat ik leef. Vandaag is de dag die u geeft en ik ben dankbaar en blij dat ik leef. Ik hoef niet bang te zijn voor morgen, al mijn angsten en mijn zorgen. Waarmee ik wil ik volgen. U kent mij, u houdt mij vast. Vandaag is de dag. Vandaag is de dag. Vandaag is de dag. Amin. Kalau kita mengingat namanya, maka kita tidak lagi sedih. Dan kalau kita ingat semua janjinya, maka kita akan bersuka cita. Dan kalau ingat bagaimana dia setia, maka kita tidak akan lagi bimbang. Amin. Haleluya. Tiada ku kan undur selamanya, tiada ku kan lemah selamanya, tiada diinginkan lemahkan hati, tiada hujan akan menghalangi. Setiap hari ku memuji Yesus, setiap hari ku menyembah Yesus. Dia Allah yang Maha Kuasa, selalu tolong. Tiada ku kan undur, tiada ku kan undur selamanya, tiada ku kan lemah selamanya, tiada hujan akan menghalangi, tiada diinginkan lemahkan hati. Setiap hari ku memuji Yesus, setiap hari ku menyembah Yesus. Dia Allah yang Maha Kuasa, selalu tolong. Yesus, oh Yesus, manis namamu, haleluya. Yesus, oh Yesus, kekasih hatiku. Ingat namamu, ku tak sedih. Ingat janjimu, ku berduri. Ingat setiamu, ku tak bimbang. Yesus, pengharapanku. Yesus, oh Yesus, manis namamu, haleluya. Yesus, oh Yesus, kekasih hatiku. Ingat namamu, ku tak sedih. Ingat janjimu, ku berduri. Ingat setiamu, ku tak bimbang. Yesus, pengharapanku. Tiada ku kan undur selamanya, tiada ku kan lemah selamanya, tiada hujan akan menghalangi, tiada diinginkan lemahkan hati. Setiap hari ku memuji Yesus, setiap hari ku menyembah Yesus. Dia Allah yang Maha Kuasa, selalu tolong. Yesus, oh Yesus, manis namamu, haleluya. Yesus, oh Yesus, kekasih hatiku.
tiada hujan akan menghalangi, tiada dingin dan lemahkan hati. Setiap hari ku memuji Yesus, setiap hari ku menyembah Yesus. Dia Allah yang maha kuasa, selalu tolong. Yesus, oh Yesus, manis namamu, haleluya. Yesus, oh Yesus, kekasih hatiku. Ingat namamu, ku tak sedih. Ingat janjimu, ku berglori. Ingat setiamu, ku tak bimbang. Yesus, pengharapanku. Ingat namamu, ku tak sedih. Ingat janjimu, ku berglori. Ingat setiamu, ku tak bimbang. Yesus, pengharapanku. Yesus, pengharapanku. Amin. Amen. Blessing and honor and glory and power. Amen. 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 Blessing and honor and glory and power. Amen. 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 Blessing and honor and glory and power. Amen. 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 Blessing and honor and glory and power. Amen. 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 Blessing and honor and glory and power. Amen. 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 Blessings and honor and glory and power. Amen. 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 Blessing and honor and glory and power. Amen. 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 Blessings and honor and glory and power. Amen. Behold, Jehovah seated on the throne. Abba, Father, the well that overflows, the God who was and is and shall be forevermore. Holy is the Lord. Behold the way, behold the way, the truth and the life. Perfect Savior, the blood that washed us white, the God who was and is and shall be forevermore. Holy is the Lord. Amen.
Jehovah, seated on the throne. Abba, Father, the well that overflows, the God who was and is and shall be forevermore. Holy is the Lord, behold the way, the truth and the life. Perfect Savior, the blood that washed us white, the God who was and is and shall be forevermore. Holy is the Lord, amen, amen, amen. Glory and blessing, honor and power, amen, amen, amen. Blessings and honor and glory and power, amen, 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 amen. Blessing and honor and glory and power, amen, amen, amen. Blessing and honor and glory and power, amen. Holiness has a name, and it's Jesus. The victory has a name, and it's Jesus. The world has a name, and it's Jesus. Redemption has a name, and it's Jesus. Holiness has a name, and it's Jesus. Victory has a name, and it's Jesus. The world has a name, and it's Jesus. Redemption has a name, and it's Jesus. Holiness has a name, and it's Jesus. Victory has a name, and it's Jesus. The world has a name, and it's Jesus. Redemption has a name, and it's Jesus. Amen. Amen. Blessings and honor and glory and power. Amen. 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 Blessing and honor and glory and power. Amen. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, you have washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life. Bring me from the darkness into glorious light. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, you have washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my
We are ransomed by our Father through the blood. The blood. There is nothing stronger than the wonder-working power of the blood. The blood that calls us sons and daughters. We are ransomed by our brother through the blood. The blood. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it have washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life. Brought me from the darkness into glorious light. Amin, amin, amin. Haleluya. Halleluja. We gaan even communion doen. Laten we het brood en wijn klaarleggen. Inderdaad, we zijn zo dankbaar, Heer. U hebt ons gered door uw volbrachte offer. Dat is volmaakt, Heer. Uw bloed die gevloeid was tot reiniging van onze zonde, Heer. We willen vandaag ook dat gedenken, Heer. Alles wat u gedaan hebt in ons leven. U was bereid om die weg op te gaan. Alleen om ons te redden. Om de verloren schapen te vinden, Heer. We waren verloren, nu zijn we gevonden. We zijn u zo dankbaar, Heer, voor ons leven. Dankbaar voor dit nieuw leven, Heer, die tot in de eeuwigheid verder gaat. O Hemelse Vader, dank u voor alles. We beseffen misschien niet al te goed, Heer, wat u allemaal al gedaan hebt in het verleden. En u wil nog zoveel meer doen in de toekomst. O Hemelse Vader, o Heer Jezus, Heilige Geest. Heer Jezus, we willen u gedenken. Uw lichaam die gebroken was voor ons. Uw lichaam doorboord voor ons, tot redding van ons. Het lichaam van Christus. We gaan dat gedenken. We danken de Vader voor deze wonderbare liefde. Lichaam van Christus voor ons gebroken. Niet alleen uw lichaam, Heer, uw bloed was gevloeid tot de laatste druppel in Golgotha. Tot de reiniging van onze zonde tot aan de kleinste, Heer. We zijn gerechtvaardigd, we zijn geheiligd. Ons oud leven is voorbij. We zijn een nieuwe schepping geworden, dankzij uw bloed en uw lichaam. We zijn een nieuwe schepping. Dank u voor uw bloed. Het bloed van het nieuwe verbond. Een verbond die veel beter is dan het oude. We doen dit om u te gedenken totdat u wederkomt. Bloed van Christus. Dank u, Heer Jezus. Wonderbaar. Lichaam en bloed voor ons. Dank u voor alles. In Jezus' naam. Amen. Amen, amen.
Andrew, kita mendengarkan Andrew, udah siap? Goedemorgen iedereen. Bisa terjemahin ya, Grace? Oke. Selamat pagi semuanya. Ja. Ik zou graag iets kleins willen delen over vrede. Pagi ini saya membagikan tentang damai sejahtera. Damai. Ja. Er zijn zoveel mensen in de wereld die verlangen naar vrede. Banyak orang di dunia ini merindukan damai. En ja, mensen verstaan misschien verschillende dingen onder vrede. Pengertian orang mungkin berbeda-beda tentang kedamaian itu. Nee, misschien is dat de afwezigheid van oorlog, dat wordt dan gedefinieerd als vrede. Mungkin adanya peperangan itu tidak mendatangkan kedamaian. Nee, maar wat is vrede nu eigenlijk? Tetapi sebetulnya apa toh itu kedamaian itu? Wel, in de Joodse cultuur groeten ze elkaar altijd met het woord shalom. Ya, di kebudayaan tradisi Yahudi, mereka menyapa satu dengan yang lain dengan kata shalom. Dat lezen we bijvoorbeeld hier in Johannes 20 vers 19. Ada ayatnya di dalam Yohanes 20 ayat 19 tertulis. Toen het nu avond was op die eerste dag van de week en de deuren van de plaats waar de discipelen bijeen waren, uit vrees voor de Joden gesloten waren, kwam Jezus en hij stond in hun midden en zei tegen hen, vrede zij u. Ketika hari sudah malam, pada hari pertama minggu itu, berkumpullah murid-murid Yesus di suatu tempat dengan pintu-pintu yang terkunci karena mereka takut kepada orang-orang Yahudi. Pada waktu itu datanglah Yesus dan berdiri di tengah-tengah mereka dan berkata, damai sejahtera bagi kamu. Ja, in het Hebreeuws zou dat shalom zijn. Jadi dalam kata Ibrani itu dibilangnya shalom. En dat is dus een groeten van elkaar. Itu adalah salam satu dengan yang lain. En elkaar het beste willen wensen. Ketika satu dengan yang lain bertemu dan mereka akan mengucapkan shalom. Als we een keer kijken naar de definitie van shalom. Kalau kita melihat definisi arti dari kata shalom itu sendiri, Hebreeuws is eigenlijk enkel het Oude Testament. En dan komt het woord shalom toch 237 keer voor in het Oude Testament. Di Perjanjian Lama, kata shalom itu tertulis 237 kali. Het betekent heel, volledig of compleet zijn. Yang berarti penuh, utuh, komplit. Ook comfortabel of in harmonie zijn. Tapi juga berarti nyaman atau serasi, harmonis. Ja. Ook gezondheid en voorspoed. Juga berarti kesehatan, kesejahteraan. Vrede tussen twee of meer partijen. Berarti juga ada kedamaian antara 2 atau 3 pihak atau lebih pihak. Of ook afgewerkt of perfect gemaakt. Berarti juga sudah dikerjakan dengan tuntas atau dikerjakan dengan sempurna.
In het Nieuwe Testament is dat in het Grieks en is het een ander woord, is het eirene. Di dalam Perjanjian Baru itu di dalam kata Yunani disebutkan eirene. Het komt ongeveer 85 keer voor in het Nieuw Testament. Tertulis 85 kali di Perjanjian Baru. Daar betekent het harmonieuze relatie tussen mensen. Yang berarti harmonis atau harmonis antara hubungan yang harmonis antara satu dengan yang lain. Maar ook tussen God en de mensen. Tetapi juga hubungan harmonis antara Tuhan dan manusia. Nee, of rust is ook een andere betekenis. Lalu arti yang lain adalah ketenangan. Of vrede natuurlijk ook. Hè. Damai tentu saja artinya. Eigenlijk het woord vrede in de Bijbel betekent zoveel meer dan dat we misschien zouden denken. Jadi arti kata damai ini di dalam Alkitab memiliki arti yang lebih luas dibandingkan apa yang sebetulnya ada dalam pikiran kita menurut pengertian kita. Als je elkaar vrede of shalom wenst, dan wens je elkaar al deze dingen die hier staan. Jadi kalau kita satu dengan yang lain mengucapkan kata shalom, sebetulnya tercakup hal-hal yang tadi sudah disebutkan itu. Ja, bij Naya is ook iedereen vrede aan het wensen nu. Hè? Ja? Ja. Benaya juga sedang mengucapkan shalom, sejahtera kepada yang lain. Ja, dus de goddelijke vrede, de hemelse vrede, is eigenlijk al het goede, alle gezondheid dat je elkaar toewenst. Jadi kedamaian ilahi itu sebetulnya adalah kesehatan, kesejahteraan, kebahagiaan untuk satu dengan yang lain. Nu, hoe krijg je dan vrede? Lalu berikutnya bagaimana dong kita mendapatkan kedamaian ini? Nou, ten eerste moeten we weten waar de oorsprong is van de vrede. Kita akan melihat asal-muasal dari damai sejahtera ini. En de profeet Jesaja had al voorspeld in hoofdstuk 9, vers 5 tot 6 in het Nederlands, dat Jezus ging geboren worden. Tertulis di dalam Yesaya 9 ayat 6-7 di Belanda ayat 5 dan ke-6 tentang kelahiran Yesus. Want een kind is ons geboren, een zoon is ons gegeven en de heerschappij rust op zijn schouder. En men noemt zijn naam wonderlijk, raadsman, sterke God, eeuwige Vader, vredevorst. Sebab seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putra telah diberikan untuk kita, lambang pemerintahan ada di atas bahunya. Namanya disebutkan orang penasihat ajaib, Allah yang perkasa, Bapa yang kekal, Raja damai. En dan het volgende vers. Aan de uitbreiding van deze heerschappij en aan de vrede zal geen einde komen op de troon van David en over zijn koninkrijk, om het te grondvesten en het te ondersteunen door recht en gerechtigheid, van nu aan tot in eeuwigheid. De naijver van de Heer van de legermachten zal dit doen. Ayat berikutnya, besar kekuasaannya dan damai sejahtera tidak akan berkesudahan di atas tahta Daud dan di dalam kerajaannya. Karena ia mendasarkan dan mengokohkannya dengan keadilan dan kebenaran dari sekarang sampai selama-lamanya. Kecemburuan Tuhan semesta alam akan melakukan hal ini. Ja, dus vrede is een persoon. Jezus Christus is de vredevorst. Jadi damai ini adalah pribadi, sebuah pribadi. Tuhan Yesus Kristus itu adalah damai sejahtera. Ja. Sang damai. Dus hoe kunnen we dan vrede krijgen?
Jadi bagaimana kita bisa mendapatkan kedamaian? Door Jezus Christus natuurlijk in ons leven te hebben. Tentu saja dengan memiliki Tuhan Yesus Kristus di dalam hidup kita. Ja, dat is iets dat we wel weten, maar misschien niet altijd ervaren op dagelijkse basis. Iya, mungkin kita bisa kita memiliki pengalaman di dalam kehidupan sehari-hari. Ja, het zou goed zijn dat we het op dagelijkse basis ervaren, inderdaad. Akan sangat indah sekali kalau itu menjadi dasar pengalaman kita setiap hari. Kita mengalaminya setiap hari. Ja, dus moeten we toelaten dat Gods vrede ook in ons harten kan blijven en regeren iedere dag. Ya, kita mari mengizinkan damai sejahtera Tuhan itu memenuhi hati kita dari hari ke hari. En het volgende vers wordt het ook duidelijk dat de vrede niet van deze wereld is. Hè. In Johannes 14, vers 27 staat Di dalam Yohanes 14 ayat 27 dituliskan bahwa ada damai sejahtera yang bukan berasal dari dunia ini. Ja, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Niet zoals de wereld die geeft, geef ik die u. Laat uw hart niet in beroering raken en niet bevreesd worden. Damai sejahtera kutinggalkan bagimu, damai sejahteraku kuberikan kepadamu. Dan apa yang kuberikan tidak seperti yang diberikan oleh dunia kepadamu. Janganlah gelisah dan gentar hatimu. Mijn vrede, dus het is Gods vrede, het is Jezus vrede. Di sini ditulis mein vrede, itu berarti damai sejahteraku, damai sejahtera yang dari Tuhan. Ja, niet zoals de wereld die geeft, dus niet zomaar het stoppen van oorlog of strijd. Jadi bukan seperti damai yang bukan seperti yang dunia berikan, yang dalam arti tidak ada peperangan, tidak ada perseteruan. Ja, want bijvoorbeeld nu zitten we ook toch in België niet in oorlogstijd. Karena toh kita hari-hari ini juga saat kita sendiri hidup tidak di dalam peperangan. Maar niet iedereen ervaart in zijn of haar hart een Tetapi vrede. kenyataannya tidak semua orang mengalami kedamaian ini. En die vrede, dat weten we wel, die kunnen we alleen maar echt ervaren als Jezus echt in ons hart regeert. Damai yang sejati itu benar-benar hanya bisa dialami kalau seseorang memiliki Yesus di dalam hidupnya. Ja. Ook in Johannes 16, vers 33 staat er, opdat u in mij vrede zult hebben. In de wereld zult u verdrukking hebben, maar heb goede moed, ik heb de wereld overwonnen. Tertulis juga di ayat yang berikut, yaitu Yohanes 16 ayat 33, semuanya itu kukatakan kepadamu supaya kamu beroleh damai sejahtera dalam aku. Dalam dunia ini kamu menderita penganiayaan, tetapi kuatkanlah hatimu, sebab aku telah mengalahkan dunia. Amen. Dus zelfs in de verdrukking kunnen we weten, Jezus heeft de wereld overwonnen en dat zal ons ook vrede geven. Dalam tekanan pun, dalam penganiayaan, kita harus menguatkan hati kita karena Tuhan Yesus itu sudah mengalahkan dunia. Jadi kita bisa memiliki damai sejahtera itu tetap ada dalam hidup kita. Ja. En ook nog een andere belangrijke sleutel is hier Colossenzen 1, vers 19 en 20. Want het heeft de Vader behaagd dat in hem heel de volheid wonen zou en dat hij door hem alle dingen met zichzelf verzoenen zou, door vrede te maken door het bloed van zijn kruis, ja, door hem zowel de dingen die op aarde zijn als de dingen die in de hemelen zijn. Tertulis juga di ayat yang berikut, yaitu di Kolose 1 ayat 19-20, karena seluruh kepenuhan Allah berkenan diam di dalam Dia, dan oleh Dialah Ia memperdamaikan segala sesuatu dengan dirinya, baik yang ada di bumi maupun yang ada di surga. Sesudah Ia mengadakan pendamaian oleh darah salib Kristus.
Het is door het bloed van Jezus Christus dat we in vrede kunnen leven met God terug. Jadi oleh darahnya Tuhan Yesus yang dari kayu salib, kita hidup dalam pendamaian dengan Allah Bapa di surga. Alle zonden zijn weggenomen en dus alle hindernissen om tot God te komen zijn ook weggenomen. Semua dosa kita sudah diambil alih oleh Tuhan, semua halangan yang merintangi kita datang kepada Allah Bapa sudah diambil oleh Tuhan Yesus. Ja. En dus vrede tussen God en mens, die is er door het bloed van Christus. Jadi perdamaian antara Tuhan dan manusia itu dikarenakan oleh darah dari Tuhan Yesus Kristus. Ja. Dus Jezus in ons hart en ook het offer van Jezus aanvaarden, geeft eigenlijk ieder beginnend christen al vrede in het hart. Jadi tinggalnya Tuhan di dalam hidup kita, dan dari darah Yesus yang sudah tercurah di kayu salib, maka kita bisa mengalami damai sejahtera itu. Ja. Ik heb al veel getuigenissen gelezen en gehoord van mensen die wanneer ze tot geloof komen, voelen dat er een last van hun schouders weggaat en dat ze echt vrede ervaren in hun hart. Cukup banyak kesaksian-kesaksian dari orang-orang yang baru percaya Tuhan. Mereka mengalami bahwa beban yang ada di pundak mereka itu seperti terangkat. Jadi mereka mengalami kelegaan dan damai sejahtera yang luar biasa dari Tuhan. Ja. En dat is iets dat we als christen eigenlijk iedere dag kunnen ervaren. Dan itu harusnya sebagai orang-orang Kristen, kita mesti dari hari ke hari itu mengalaminya. Zelfs in moeilijke omstandigheden, zelfs als het rondje niet altijd rustig is, kan je in je hart nog altijd Gods vrede ervaren. Juga dalam situasi yang sulit, keadaan yang tidak nyaman, mestinya sebagai anak Tuhan kita mengalami damai sejahtera yang luar biasa itu dalam hidup kita. Ja. Kunnen we misschien eindigen met een praktisch voorbeeld? Dan mungkin ada contoh dari kehidupan sehari-hari. Eigenlijk heel toepasselijk. Hè? Je hebt een huilende baby. Seperti contoh di sini, anak bayi yang menangis. Ik heb een keer geprobeerd. Benaya was aan het huilen. Ik heb dan muziek, worshipmuziek afgespeeld. Seperti Binaya, kalau lagi nangis, kita putar lagu-lagu worship, lagu pujian penyembahan. Ja, en hij wordt daar rustig van en kan dan in slaap vallen. Dan bayi yang nangis, Binaya yang lagi nangis, jadi tenang, kemudian dia bisa tidur dengan nyenyak. Dus dat is ook iets dat we in ons leven kunnen toepassen. We kunnen Gods atmosfeer in ons leven brengen door ook te aanbidden. Ya, kita bisa bawa atmosfer surgawi itu dalam kehidupan kita sehari-hari untuk mendatangkan ketenangan. Dus laat het niet enkel iets zijn voor op zondag of op een andere dag, maar laat het iedere dag in je woonkamer komen. Jadi jangan cuma nyanyi seminggu sekali kalau pas hari Minggu di ibadah, tetapi bila kita memuji Tuhan itu setiap hari, setiap waktu. Ja, en dan kunnen we ook zo blij zijn, zoals Benaya. Jadi kita bisa bersuka cita seperti Benaya ini di foto. Ja, eigenlijk een kindje is heel gemakkelijk. Ze zijn blij en als ze niet blij zijn, dan kunnen ze heel makkelijk blij worden. Iya, anak kecilmu gampang sebetulnya kalau pas mereka lagi nggak nyaman, nggak ini, dengan puji-pujian itu bisa jadi sukacita lagi mereka. Ja, en
En God weet dat en hij heeft ook ons de sleutels gegeven om dat te doen. Alleen is het aan ons om het altijd toe te passen. Tuhan sudah kasih caranya, kuncinya, tinggal kita bagaimana mau melakukannya, mau menerapkannya atau enggak. Ja. Dus ik wou gewoon heel kort iets delen over Gods vrede, Gods shalom. Ya, inilah yang saya sharekan pendek tentang shalom Tuhan, damai sejahtera Tuhan. Amen. Misschien mag ik iets delen. Kalau boleh saya bagikan sedikit, tambahkan. Dit is heel belangrijke wortel in ons hart is inderdaad de shalom, de vrede van God. Memang sangat penting untuk mengakar di dalam hati kita, yaitu damai, ketenangan yang dari Tuhan. En uit deze vredevolle hart gaat ons leven verder. Dan dari ketenangan yang tenang, diam di dalam hati kita, maka hidup kita ini akan berlanjut. We nemen belangrijke beslissingen elke dag. Kita mengambil keputusan-keputusan yang penting dari hari ke hari. We overdenken dingen elke dag. Kita mempertimbangkan dengan pikiran kita juga setiap waktu, setiap hari. Misschien zou ik Jacobus 3 vers 17 even willen lezen. Saya mau baca di dalam Yakobus 3 ayat yang ke-17. Maar de wijsheid die van boven is ten eerste rein. Vervolgens vreedzaam, welwillend, voor rede vatbaar, vol barmhartigheid, goede vruchten, onpartijdig en ongeveinsd. Tertulis dalam Yakobus 3 ayat 17, tetapi hikmat yang dari atas adalah pertama-tama murni, selanjutnya pendamai, peramah, penurut, penuh belas kasihan, dan buah-buah yang baik, tidak memihak dan tidak munafik. Dus een van de kenmerk van de wijsheid van boven, van God, is vreedzaam. Jadi salah satu tanda-tanda dari hikmat yang dari Tuhan itu adalah pendamai. Dus als het hart vol van vrede is, zullen de wijsheid en de beslissingen die we doen ook in vreedzame situatie moeten zijn, in vrede brengen. Nah, kalau kedamaian itu ada di dalam hati, maka setiap hal, setiap yang diputuskan itu akan mendatangkan kedamaian. Dus soms vragen mensen, wat moet ik beslissen? Welke beslissingen moet ik nemen in deze situatie? Seringkali orang bertanya-tanya, keputusan apa ya yang harus saya ambil di situasi seperti ini? Dus daarom is het belangrijk dat je de vrede van God in je harten hebt. Jadi sangat penting sekali makanya memiliki damai sejahtera yang dari Tuhan ini. Dat je dicht bij Jezus Christus wandelt. Dan kita tetap tinggal berjalan dalam Tuhan Yesus. Dan zal onze beslissingen ook vreedzaam zijn in elke situatie. Maka dalam segala situasi, keputusan yang kita ambil itu akan mendatangkan damai sejahtera. Dat is het kenmerk van een discipel, een kind van de Heer Jezus. Ini adalah tanda-tanda dari murid-murid Yesus dan anak-anak Tuhan. Amin. Halleluja. Amen. Misschien kan je eerst afsluiten met gebed, Michael. En dan kunnen we nog verder babbelen. Ja. Dank u, Vader, in Jezus Christus' naam.
Dank u Terima voor kasih uw Bapa, di aanwezigheid. dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Dank u voor uw aanwezigheid in ons midden. Terima kasih untuk kehadiran-Mu di tengah-tengah kami. Dank u dat we steeds mogen wandelen in uw vrede en uw shalom. Kami bersyukur bahwa kami boleh berjalan di dalam kasih setia-Mu, dalam damai sejahtera-Mu, dalam shalom-Mu. Dat we u steeds mogen toelaten in elk aspect van ons leven. Dan kami terus mengizinkan Engkau di dalam setiap aspek dalam kehidupan kami. En dat we mogen groeien in u iedere dag. Dan kami boleh bertumbuh setiap hari baru. En ik proclameer Gods vrede in ieder hart, in iedere omgeving van iedereen hier aanwezig. Kami mengucapkan, mendeklarasikan damai sejahtera ketenangan yang dari Tuhan di dalam setiap hati orang-orang yang hadir saat ini. Dank u dat wij een licht mogen zijn in de duisternis. Kami mengucap syukur bahwa kami tinggal di dalam Engkau. Dat we vredestichters mogen zijn hier op aarde in Jezus' naam. Bahwa damai sejahtera-Mu terus bisa menguasai bumi ini di dalam nama Tuhan Yesus. Dank u dat we ook een verdere goede week mogen hebben. Dat we steeds dichter tot u mogen komen. Dan kami bisa terus tetap tinggal semakin dekat di dalam Engkau. In Jezus' naam. Dalam nama Yesus. Amen. Amin.